Last week sudah kita belajar tentang vektor for the whole chapter lah. Sekarang kan, kita akan belajar beberapa jenis soalan yang macam SPM lah. Tengok kan, dalam slide ini kan dia ada beberapa soalan merupakan clone SPM lah. Dia macam SPM lah. So, saya ambil kesempatan ini kan, kita preparekan macam kertas ataupun buku latihan supaya kan kita boleh buat juga. Bukan semua soalan saya settle di depan kamu lah. Tapi ada kala soalan yang kamu mesti mau cuba sendiri ya. 所以你们try 一下哦，就是说准备好纸跟还是准备好纸笔，还是那些布置不是每一题我都讨论呢。就是说有一些呢，你们要自己 try 的哦。Baiklah, number one, saya jelaskan, saya try di depan kamu. Gambar aja di bawah menunjukkan dua vektor OM dan ON. Oke. Dua vektor OM dan ON. Sekarang kan, kalau dia merupakan satu paksi, yaitu standar child test, kita tahu kan, paksi Y dengan paksi X itu selalunya akan diganti dengan J dan diganti dengan I. Vektor J dan vektor I. Kalau koordinat diberikan macam ini kan, kita boleh membuat kesimpulan bahawa koordinat X itu merupakan I. Koordinat Y itu merupakan J. Jadi X, I dan Y, J. So, saya buat di sini ya, solution for number one. Diberikan koordinat M ialah 6, 14. So, kita boleh menukarkan dia menjadi vektor, yaitu OM, menjadi 6I plus dengan 14J. Okay, A is setter. Dikatakan OM is 6I dan 14J. Kemudian untuk carikan B. B kan, dia mau NM. Apa maksudnya NM? NM 是什么意思呢？ Is mula kita starting point is N and the end point is M. So is NM. Starting is N, end point is M. So before we do it, we have to know what is ON. Okay, what is ON? Saya tukarkan jadi biru. ON kalau ikut kan, dia punya koordinat adalah negatif 4, 2. Jadi, boleh kita tukarkan menjadi vektor negatif 4i campur dengan 2j. So, NO is become positive I, 4i, tolak 2j. Untuk penyelesaian soalan kedua, NM is equal to NO plus OM. Kita settle dengan penambahan lah, yaitu 4I tolak dengan 2J campur dengan 6I campur dengan 14J. So the answer is 4 campur dengan 6 menjadi 10I, negatif 2J plus 14 menjadi positif 12J. Oke, kemudian kan sebab soalan minta kita dalam bentuk XY, yaitu translasi, jadi 10 di atas dan 12 di bawah. Ini merupakan cara pertama kita buatkan, asalkan akhirnya kan dalam bentuk ini kita akan dapat markah lah. Tapi kan kalau belajar dia faham, kalau belajar difahamkan, dia terus boleh menggunakan cara translasi ini untuk selesaikan persamaan dia. Jadi sekarang kan saya tunjukkan gunakan translasi punya cara. Cara menggunakan translasi lah. Saya paramkan B. Baiklah, saya paramkan bahagian sini. Oke. Sejauh kan kita sudah paham tadi,
B is NM is equal to NO plus OM. Jadi kan kita boleh menggunakan ON ini dalam bentuk translasi di mana koordinat X simpan di atas dan koordinat Y simpan di bawah. Okay? Kalau menjadi NO bermaksud 4 menjadi positif dan 2 menjadi negatif. Kemudian dia mau NM merupakan vektor NO campur dengan vektor OM. So, the answer is kita gunakan 4 negatif 2 campur dengan, ini pula. Kita pun boleh tukarkan menjadi bentuk translasi campur dengan, ini kan. So, akhirnya merupakan 10, 12. Jadi, jawapan sama dengan tadi lah. So, kan, kalau saya kan, saya suka gunakan cara translasi ini sebab dia jelas kelihatan. Walau bagaimanapun, last week saya tidak menggunakan cara ini sebab kan kita sedang pelajari vektor. Jadi saya masih menggunakan cara vektor lah. Tapi sekarang kan kita sudah biasa tentang cara pengiraan vektor sudah. So saya memperkenalkan cara inilah. Nanti kan kalau kamu tengok soalan yang berbagai jenis yang kamu boleh selesaikan dengan translasi ini, kamu boleh coba guna cara ini. Dia jauh lebih senang dan jauh lebih selamat berbanding dengan vektor. Sebab translasi ini kita jelas kelihatan dan clear bah dari segi penyelesaian. So the first question saya sudah buat. Kita try second question lah. Sekarang jika berikan masa lebih kurang 10 minit, kita try soalan kedua. Soalan kedua merupakan clone SPM lah. Kemudian number 2A, kita tengok apa yang perlu kita buat. Dia memberikan vektor 2P 2Q campur dengan P kan. Vektor yang diberikan merupakan ini. Saya gunakan translasi ya. Sebab senang untuk kita nampaklah clear. Q is K plus 1, 2 campur dengan P 12 negatif 5. Kita teruskan 2 ni taraf ke atas menjadi 2K campur dengan 2 di bawah menjadi 4. Kemudian campur dengan 12 ini tolak dengan 5. Kita gabungkan kedua-dua vektor ini dalam bentuk translasi. Jawapan merupakan 2K campur dengan 14. Bawah adalah negatif 1. Ini merupakan translasi sahaja rebenam vektor saja kan. Belum lagi ya. Dalam soalan dia perlukan magnitude. So we do for the magnitude. 我们把它变成 magnitude 来做。Magnitude merupakan kita gunakan teorem Pythagoras untuk selesaikan. Campur dengan negatif 1 kuasa 2 punca kuasa 2 equal to square root of 617. Jadi kita kasih buka ini become 4k square plus 2 darab 2 darab 14. 2 times 2 times 14 56k plus 14 square 196 campur dengan 1 sama dengan 17. Kedua-dua ini hilang sebab kedua-dua adalah punca kuasa 2 kan. Kalau saya dari kiri saya pindah ke kanan, dia akan hilang lah menjadi kuasa 2 lah. So 4k square plus 56k
Kemudian 196 campur 1 tolak 17. Become 180 sama dengan 0. 180 ini boleh dibagi 4, yaitu kita bahagikan semua dengan 4 menjadi K kuasa 2, 56 bagi dengan 4 is become 14, and then plus 45, 0. Okay, faktorkan ini, kita akan dapati 9 and 5, and then positif. Sekarang kita tengok positif pun takut loh, nanti COVID menjadi positif. Oke, kita sudah faktorkan persamaan menjadi K campur 9 dan K plus 5 equal to 0. So, K equal to negative 9 or K equal to negative 5. Dapatlah jawapan dia. Oke, salinkan jawapan dulu lah. Kemudian baru kita teruskan untuk number 2B. B dia senang sikit sebabkan ada tips yang saya berikan X equal to kosong kan. Maksudnya P campur dengan Q is equal to the 12 negatif 5 campur dengan K plus 1 and then 2. Kita campurkan menjadi 12 campur K campur 1, kemudian negatif 5 plus 2. Akan menjadi 13 campur K negatif 3. Ya, tips yang saya berikan dia adalah selalu dengan paksi Y. Maksud dia bahagian sini akan sama dengan kosong. So, K equal to negative 13. Tidak ada masalah kan? Baiklah, kita teruskan untuk soalan ketiga. Oke, soalan 3 saya buat. Kemudian soalan 4 dan 5 kita cuba. Number 3. Clone SPM 14. Oke, raja di bawah menunjukkan trapezium PQRS. Baiklah, diberikan bahawa PQ sama dengan 2RS ataupun 2SR, di mana PQ dia panjang dan SR dia pendek lah kan. Kita tahu lah kan. Ini membuktikan dia adalah kolinear sebab this is kolinear sebab diwakili oleh satu nisbah ataupun ratio. Sekarang dia ungkapkan sebutan A dan B, RQ tolak dengan SQ. Ini kan macam sangat familiar yang kita belajarkan last week kan. Negatif ini masih ingatkah? Kita boleh tukarkan dia punya direction dan dia punya negatif akan dipositifkan. So, RQ minus SQ akan sama dengan RQ plus QS. Sekarang kan, tengok SPM punya soalan dia pun keluar macam ini ya. Kita starting point is R and end point is Q is RS. Tapi kan, kita hanya tahu RS sahaja, masih belum dapat jawapan. Jadi kita tahu kan PQ is equal to 2SR. Jadi SR is equal to PQ over 2. PQ adalah 6A over 2. Jadi SR merupakan vektor 3A. Tapi vektor 3A ini masih belum jawapan sebab kita mau RS bukan mau SR. So, RS merupakan terbalik kepada SR. Its answer is negative 3A. Boleh faham? Diikuti dengan PS. Coba kamu tengok. P, starting point is P, end point is S. Kita tengok di sini kan, gambar raja ini langsung tiada vektor yang mewakili PS. Jadi,
kita terpaksa mencari jalan-jalan yang menghubungkan P dengan S lah. Setahu saya, PS ini kalau saya lakukan, saya boleh mencari jalan baru, yaitu PQ campur dengan QS. Okey, boleh nampak? Saya gunakan, tiada jalan ni kan, saya gunakan P bagi Q, kemudian Q bagi S. Jadi, saya sampailah destinasi saya lah. So, PQ ini kita dapati adalah 6A. QS, cuba kamu tengok QS kita ada SQ is equal to 5B, positif 5B. Kalau QS akan menjadi negatif 5B sebab dia lain direction. So, the answer is 6A minus 5B. Ini answer untuk bahagian B. Okey? Cikgu berikan masa 2 minit untuk saringkan. Kemudian saya paparkan soalan 4 kita try Eli, okey sudah. Yang penting EB ini kita tukarkan jadi AB supaya dia boleh sambung. Asal dia ada sambung, kita boleh anggap in the starting point is C and the end point is B. It become single vector lah. Okey, sudah. Faham sudah. Faham sudah. Cubakan B. Teruskanlah, cubakan B. Untuk P, OA is equal to P, vector P, and then OB is equal to vector Q. Dia mencari AB. So, kita tahu starting point is A, end point is B. So, become AO plus with OB. AO menjadi negatif P dan OB menjadi Q. Boleh dikatakan is Q minus dengan P. This is the vector AB. Sekarang kan, apa dia mau? Dia mau unit vector. Masih ingatkah pada unit vector? Unit vector merupakan satu bahagi dengan AB punya magnitude talak balik vektor tersebut. Sekarang kan magnitude sudah diberikan di atas. Cuba kamu tengok soalan dia. Dia katakan, okey, panjang sisi heksagon. Panjang sisi heksagon ialah 4 unit. Maksudnya semua merupakan 4 unit di sini. Kalau kita difahamkan AB pun dalam keadaan 4 unit juga. 4 unit. So this is the magnitude. Ini sudah diberikan magnitude sudah. Tidak payah susah kita cari dia. Sedia ada sudah standby. So the final answer is 1/4 talab Q minus dengan P. Okay, settle for this question. Maksud dia kan, magnitude ini AB sama dengan negatif PA dan juga AB kan sama dengan negatif 4 dan 3 kan kita ganti dalam cara macam selesaikan teorem Pythagoras lah. Akhirnya kita akan dapati is square root of 25 and then is 5 unit lah. Okey, ini untuk 5A ya. Untuk 5B pula. 5B kan B1 masih okey lah kan. Kamu tengok AB is equal to X dan AC is equal to Y. Dia mau cari BC, jadi masih okey lah kan. Kita gunakan starting point is B, at the end point is C. So kita tukarkan is BA plus with AC. Starting point is B, end point is C. So
BA become negative X, and then AC is Y. Okay, dapat answer. Tapi kan, number 2 ini, AD ini, cuba kita fikir lagi. Baiklah kelas, kita tengok Sekarang kan saya sudah besarkan gambar raja tersebut dan kita dapatikan keadaan macam inilah. Macam mana saya boleh gunakan cara penulisan untuk selesaikan AD lah. Kalau tidak gunakan cara penulisan untuk ini kan agak susah juga lah. Tengok saya gunakan cara penulisan. Didapatikan dia memberikan kita AB is equal to X. AB equal to X and then AC equal to Y. Okay, ini kita boleh fahamkan. Sekarang, okay, macam mana tadi penulisan kan? Tengok AC ya. AC dia merupakan 4 petak naik ke atas. Kalau kita mau tabelkan AC, apa yang terjadi? Kalau kita tabelkan AC, 我就是把 AC 再画长一点哦。Saya tabelkan AC. Tengok saya tabelkan AC ya. Saya dari sini, saya naikkan satu lagi, pergi sini. 1, 2, 3, 4. Sekarang kan, saya sudah tabelkan AC. Kamu ingat apa yang saya telah lalui ialah ada 2 Y sudah. This is Y yang pertama. And then this is Y yang kedua. And then, tengok apa itu AB. 3 petak turun ke bawah, 4 petak pergi ke kanan. Okay. 3 petak turun ke bawah. 1, 2, 3. 4 petak pergi ke kanan. Okay. 1, 2, 3, 4. Baiklah. Dia seolah-olahnya merupakan satu. Nanti ya. Baiklah, saya ulang Saya ulang. Saya rasa mungkin kita kurang fahamkan. Dengan menggunakan cara penulisan ini, baiklah, AD, starting point is A and the end point is D. Kita gunakan gambar raja AC. AC kan dia ada 4 petak naik ke atas. 4 petak naik ke atas kan. Kita tabelkan sampai sini. Become 2Y. Kemudian, dari sini mau sambung pergi sini. Kamu tengok is AB. AB kan dia 3 petak dengan 4 petak kan. So, ngam-ngam dia 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, and then 1, 2, 3, 4. Jadi, saya boleh sambungkan dari sini pergi sini. Dia merupakan penentangan arah tentang AB. So, this is negative X. So, kita gabungkan dua-dua aktor ni is become negative X and plus 2Y. Okay, kelas? Boleh fahamkan? 明白吗？这一题是比较有一点要画你不画的话，你很难去找到这个。明白吗？明白。明白ya? Yang lain fahamkah? Paham, Sir. Okay, kalau faham kita teruskan Kita teruskan, kita masih ada masa lebih kurang 45 minit. Baiklah, kita try soalan paper 2 ini ya. This is not paper 1. Jadi saya trykan yang number 1. Tengok saya buat yang number 1. Kemudian kita trykan number 2 dan seterusnya lah. Number 1 ini diberikan PQ is 6, negative 4. OQ is negative 3, 2. RS is M5. Sekarang kan, dia mau kita tentukan koordinat P. Kalau macam tadi kan, kita sudah belajar, kalau koordinat P di seolah-olah dia adalah OP is equal to koordinat P. Kalau kita dapat cari OP ini, maksudnya kita dapat koordinat P lah. PQ is equal to PO plus dengan OQ kan? Kita fahamkan ini kan? Sedangkan PQ ini is 6, negative 4. OP ini, PO ini kita tidak tahu. Dan OQ diberikan adalah negative 3, 2. Sekarang untuk cari PO is equal to 6, negative 4 tolak dengan negative 3, 2. Sebab
dari sini pindah ke sebelah kiri kan. Baiklah, dia akan jadi negatif. So, PO is equal to 6 plus 3 minus minus become plus. Negative 4, negative 2. So, PO is equal to 9, negative 6. OP menjadi positif negative 9 and then positive 6. So, koordinat P merupakan negatif 9 dengan 6. Okey, jawapannya betul. Saya sudah cek. Ya, salinkanlah. B, vector unit of OP. Tadi kan sudah kita tahu OP is equal to the apa jawapan sudah? Negative 9 and 6 kan. Dia mau vector unit. Vector unit maksud dia kita kena cari dia punya vector unit. Cari magnitude untuk ini. Magnitude is negative 9 square plus 6 square root. Talap balik dengan dia punya. Okey, vektor. Sekarang kan vektor unit kan, kita kena tukarlah menjadi vektor lah. Ini translasi kan tidak begitu sesuai sudah. So, the answer is kita tukarkan menjadi ini akan menjadi 81 plus dengan 60, 36. Okey, kita teruskan. 81 plus 36. Okey, menjadi 117. Tapi nampaknya kan masih belum selesai untuk soalan ini. Kita sudah pelajarkan square root of 117 ini, bab log itu, kena kita tahu. Kan, ini perlu kita tahu. 117 ini boleh dibagi dengan 9. Menjadi 1 per, okey, 9 talap dengan 13. Kemudian ini boleh kita faktorkan keluar. 3 kita faktor keluar. Okey. Negatif 3i plus 2j. Kalau kita tahu, ini akan menjadi 3 punca kuasa 13. Kemudian 3 kurungan negatif 3i plus 2j. 3 ini boleh masuk dengan ini. So, the final answer is 1 over square root of 13. Kemudian kurungan negatif 3i plus 2j. Itu jawapan vektor unit lah. Cuba fahamkan? C. Sekarang C ini memang kita suka juga lah sebab dia selari kan. Kalau nampak selari ini maksudnya kita tahu mesti ada ratio kan. Sekarang kan saya ambil kesempatan saya tunjukkan macam mana kan. Saya tunjukkan macam mana saya gunakan translasi. Cara translasi ya untuk carikan jawapan. Baiklah. Saya guna dulu yang biasa punya vektor biasa dulu. Kemudian saya gunakan translasi ya. Kalau biasa punya vektor PQ selari dengan vektor RS kan. Kalau ada perkara selari, saya mesti menyimpan satu nisbah di depan RS. Saya tidak boleh gunakan M sebab RS dia ada M sudah. Saya gunakan yang lain lah daripada selain data M. So, PQ is equal to 6i negative 4j equal to K, kurungan MI
and then plus 5j. Seperti mana yang last week kita pelajari ini. Kemudian 6i minus 4j is equal to kmi plus 5kj. Setelah kita dapat ini kan, boleh kita gunakan bahagian sini akan berkaitan dengan bahagian sini dan sini akan berkaitan dengan sini. So, saya akan selesaikan untuk ini. 5k is equal to negative 4. So, k is equal to negative 4 over 5. Kemudian, baru saya ganti negative 4 over 5m is equal to 6. So, m kemudian saya pintakan 6 darab dengan 5 over negative 4. Saya buatkan 5 over negative 4. So, the answer m is negative 7 1 over 2. Saya sudah cek jawapan is correct. Ya, ini cara saya gunakan cara vektor lah. Saya bukan gunakan translasi ya. This is the vector method, cara vektor. Sekarang kan saya tukar warna, saya gunakan translasi, di mana kan cara ini PQ masih ratio dengan RS. Kemudian ini saya tukar dengan translasi seperti yang dinyatakan oleh dia. This is M5. So, dengan senang saya boleh terus dapat dia punya hubungan is Km and then 5K. Sekarang kamu nampaklah kan 5K is equal to negative 4. Terus kamu dapat negative 4 is ini. Kemudian Km is equal to 6. Kamu ganti K is negative 4 over 5, M equal to 6, and then M 6 times 5 over negative 4. So the answer for M is negative 7 1 over 2. Kalau saya prefer kamu gunakan cara ini sebab dia kamu tengokkan, kamu clear, nampakkan dia punya perbandingan. Kamu akan clear lah perbandingan untuk ini. So up to you lah. Kalau kamu lebih faham untuk cara vektor, go ahead saja. Kalau kamu sudah tengok ini kan, macam senang untuk kita tengokkan jawapan itu kan. So saya sarankan gunakan cara translasi. Oke, salinkanlah. Baiklah, untuk yang A1 kan, iaitu QS starting point is Q and the end point is S. Jadi, apa yang saya perlukan untuk ini? Kalau saya akan mencari cara bahawa QS is equal to Q bagi P campur P bagi S. Itulah starting is Q, end point is S. OQ ini memang senang didapati sebab kenapa? PQ is equal to the 25x. So QP is equal to negative 25x is senang. Tapi PS ada masalah sedikit. Saya dapati PT is equal to 4y. So, dalam dia punya nisbah kan, dia katakan is PS. 1 over 5 PS is equal to PT. So, kalau mau saya cari PS, saya gunakan 5 darab dengan PT is equal to 5 darab dengan 4y. So, equal to 20y. Sekarang, bolehlah. QS is equal to negative 25x plus 20y. Dapatlah 20y minus 25x. Boleh ya? Kalau yang tak dapat itu, salinkan dulu.
A2 Baiklah. Sebelum saya mulakan, kamu tengok gambar aja itu, saya berikan sedikit tips. PT sudah kita tahu kan, apakah nilai PT ya? Nilai PT is 4Y kan? 4Y. Baiklah. Nilai PS sesudah kita buatkan. PS merupakan 20Y kan? So, bolehkah kita dapat cari TS? So TS is equal 20Y minus 4Y. Boleh faham tak? Sebab saya mau bahagian sini saja kan. Jadi 20Y tolak dengan 4Y, dapatlah TS is equal to 16Y. Okey, ini cara dia. Lepas itu, apa yang saya mau untuk A2, dia perlukan TR. Sedangkan TR is starting point is T. Saya boleh gunakan TS campur dengan SR. SR dia sudah diberikan di sini. So TS is 16Y and then SR equal to 30X minus 16Y. So the answer is 30X. Dapatlah TR. Okey. Kalau yang saya tunjukkan 2B di sini, diberikan bahawa, okey, kita sedia ada satu sudah. This is the number 1. Saya besarkan dia punya ruang. Satu kita sudah tahu iaitu QS. Jawapan untuk QS merupakan 20Y tolak dengan 25X kan. Ini merupakan jawapan QS. Sekarang kan, kita boleh sama ada kita boleh membuktikan QXX adalah selalu. Kita boleh cari QX kah? Ataupun kita cari XX kah? Pun boleh. Antara dua ni boleh sajalah. Jadi pilihan saya cari QX. Saya cari QX. Macam mana saya cari QX? Kamu tengok. Q pergi X. Dia ada jalan kan? Dia ada jalan. Saya kena gunakan jalan yang sedia ada. Jadi saya memilih cara dia. Iaitu saya gunakan QP. Sebab ada sudah QP kan? Campur dengan PT pun sudah ada PT. Dan akhir dia campur dengan TX. Okey. Sekarang QP ada. PT pun ada, TX saja yang tiada. Kita tengok Kita tengok angkapan saya di sini, T pergi R. Angkapan dia kan, tengah-tengah ada X kan. Kita tahu apa itu TR. Kalau kita masih ingat, TR is 30X. 30X seperti mana yang kita sudah tahu, TR is equal to 30X. Sekarang kan, kita tengok hubungan dia. TX is equal to 2/3 TR. Kenapa saya pilihkan TX? Sebab sudah ada di sini yang mungkin memudahkan saya mencarikan jawaban dia lah. So, TX is equal to 2/3 TR. 2/3 TR is 30X. Saya boleh dapati TX is equal to 20X. Okey, sekarang saya start. QP is equal to negative 25X. 25X. PT is equal to 4Y. And then lastly, TX is 20X. Selepas saya cari ini, saya dapati jawapan saya menjadi negatif 5X plus 4Y. Okey. Sekarang kan, saya mau menisbahkan antara QS dengan QX ini. QS over QX
is equal to, okay, negatif, bukan negatif lah, 20y tolak dengan 25x bahagi dengan 4y, saya sudah tukarkan tempat ini ya, tolak dengan 5x. Yang atas itu saya boleh faktor keluar, gunakan 5 menjadi 4y tolak dengan 5x bahagi dengan bawah 4y tolak dengan 5x. Kamu nampak kan? Masukkan dia, kita akan dapati, saya tuliskan di sini ya, tak cukup luang menjadi qs over qx equal to 5. Jadi saya boleh mendapatkan nisbah dia qs is equal to 5qx. Jadi buktikan this is the collinear. Show that is collinear. Baiklah. Ini sedikit tentang soalan-soalan SPM, macam SPM punya kan vektor lah. Jadi kita boleh try kan soalan 3 dengan 4 kan di rumah, dan kita teruskan usahalah. Saya rasa yang lain belum salinkan, kita salinkan soalan ini, salinkan jawapan ini.